Bueno, jallalla, hermanas, hermanos de Radio San Gabriel, nayan sutixaxa Máximo Colquehuanca Colque, nayaxa ex ejecutivo de Central Agraria Pungunuyu uksatarakït, hermanos, de provincia Omasuyos uksata. Hermanos, jumanakaru sintipuniw jallallt'asma, aka marax jumanakaxa mä maramp amt'apxätas, 68 años de aniversario Radio San Gabriel, jumanakaru wal jallallt'asma, jumantäwi, hermanos, kawkhantix jumanakax irnaqt'apta, sarantasipkakim nayraqatar, hermanos, nayax jumanakaru wal jallallt'asma, hermano, taqpach provincia aka Boliviachan jumanakaru uñt'aptam, ukhamaraki mistsupta, hermanos, provincianxa ist'apxapuntaw, hermanos, janiw mä jaqis jan ist'irix utjkit, hermanos. Ukataw jumaru jallallt'aptum y sarantasipkakim, hermanos, nayraqataru Radio San Gabriel mar maranaka phuqpan, hermanos. En este momento quiero aprovechar a saludar a Radio San Gabriel en sus 68 años que está difundiendo en el campo, en el alto, en todos los sectores. Más bien deseamos que siempre esté apoyando a toda la población boliviana. Mi nombre es Eloy Chuquimia. Yo soy vicepresidente de la Organización San Francisco de Pollos, Distrito 7. Yo en este momento un saludo revolucionario, aniversario de 68 años a la hermano Radio San Gabriel. Hermano, naya arst'awañ munta aka este sede del Alto, FEFUVE del Alto, 6 de marzo. Nayaxa arst'awañ munta aka San Gabriel Radio, wali a nivel nacional, jupaxa parlt'awayapxi, ukhamaraki felicitaraktwa aka 68 años de aniversario cumpliski, mä jach'a uruw jiwasanakataki, aka Alto markan qamasirinakataki, ukhamaraki nanakaxa jichhürunxa wali suma qamart'äwi utjarakispa, y ukhamaraki año de aniversario, uka maranak cumpliski, ukarus arunt'awaraktanwa, Radio San Gabriel irnakarus wali suma irpäwipana aka aniversario uka urunakan. Ukhamaraki nan sutixaxa utjarakiwa Atanasio Laura Laura, nayaxa de la provincia Inquisivi, departamento La Paz. Walikiwa, aka ratuna mä jallalla aruntäwi purt'ayañäni Radio San Gabriel tuqiru, kunjamatixa nayaxa Luis Castalla Quispe, Comisión de Poderes de la Federación de Juntas Vecinales del Alto, jay uksanwa irnaqt'askarakta, kunjamatixa 68 aniversario phuqt'askaraki Radio San Gabriel, taqi tuqin ist'atarakiwa provincianakana, ukhamaraki aka Alto pata markana manqhapachans ukhamaraki wali ist'atawa, ukatwa nanaka mä jallalla purt'ayapta, mä jach'a aruntäwi, qhumantäwi ukhamaraki aka Radio San Gabriel jay uksa tuqiru. Juana Huanaco Varela, yo soy de provincia Franz Tamayo. Y quiero saludar a Radio San Gabriel por lo que está cumpliendo 68 años de vida. Y quiero decir también que siga cumpliendo más años y que siga ayudando a, el Radio San Gabriel siempre sale a las provincias, que siga ayudando a las provincias.